Shíl mé anuraidh nuair a chuala mé go raibh Bliain na Gaeilge ag dul i bhun gur beag a bheadh ann don Ghaeltacht i ndáiríre agus bhí amhras orm an mbainfí úsáid as le aird a tharraingt ar na ceisteanna agus ar na héilimh atá ag pobal na Gaeltachta agus ag pobal na Gaeilge tré chéile. Tógadh mise anseo ins an Ghaeltacht i nGaoth Dobhair agus tá an t-ádh ormsa go bhfuil an Ghaeilge agus achan uile rud a théann léi, ceol agus seanchas, béaloideas, litríocht, mo shaol oibre in Raidió na Gaeltachta agus mo shaol sóisialta le mo chairde ag dul ag imeachtaí Gaelacha agus i mbliana mar chuid de Bhliain na Gaeilge bhí deis agam a bheith i láthair ag cuid de na himeachtaí sin. Chuir sé bród ar leith ormsa mar dhuine Gaeltachta nuair a chuala mé Uachtarán na tíre Micheál D Ó hUigínn ag leagan béim ar an tábhacht atá leis an Ghaeltacht a chosaint, le cearta teangan a chur ar fáil do phobail uile na Gaeilge agus a chinntiú go bhfuil seirbhísí riachtanacha ar fáil do na pobail sin. I mbliain seo na Gaeilge, tá pobail agus grúpaí fud fad na tíre, agus sna Gaeltachtaí go háirithe, ag streachailt, ag iarraidh pleananna teanga a chur i bhfeidhm atá in ainm agus an Ghaeilge a chosaint don chéad ghlúin eile agus iad ag iarraidh sin a dhéanamh ar bhuiséad atá measartha beag. Daoibhse a bhfuil an Ghaeilge gar do bhur gcroíthe, toisígí sa bhaile, le bhur gcairde nó san obair, léigí leabhar i nGaeilge nó éistigí leis an raidió, an teilifís nó na podchraoltaí i nGaeilge atá ar fáil. Agus ba cheart dúinn a chinntiú nach eisceacht atá ins an bhliain seo ach go gcuirfimid an Ghaeilge chun cinn achan uile bhliain agus go mbeidh dóchas agus misneach orainn go mbeidh sí ag an chéad ghlúin eile agus go leanfaidh an oidhreacht bhródúil sin ar aghaidh.